بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على عبده ورسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. Хириял диналъул вацал, нилъеца кӀиго вагӀза букӀана таваккалалда тӀад хурхун, гьижраялъул вагӀзаги гьоркьоб гьечӀо, нилъер гьеб къотӀун букӀана, жакъа нилъеца гьабизе буго лъабабилеб вагӀза таваккалалда хурхараб. Жакъа нилъеца бицина, иншааллагь, сабабал гьаризе ккей, сабабал гьарун кӀутӀи мекъи букӀин абураб вагӀза буго. ХӀакъикъаталдаги тӀуран сабабал гьаруларел гӀадамал, гьел гьаризе кколарин абулел чагӀи, я гьезие Къуръаналдасан, я хӀадисалдасан, я асхӀабзабазул гӀамалалдасан, гьезда хадур рукӀарал табигӀуналдасан кинабниги мугъ чӀвазе гьабизе бакӀал гьечӀо гьезие, мугъ чӀвалеб бакӀал гьечӀо. Гьел хӀажат руго жидеца гьабулеб жоялъе гӀузру бачине, гьел мисаллъун рукӀине бегьуларо гӀадамал жинда нахърилълъунел. ХӀакъикъаталдаги бищун лъикӀал заманалъ рукӀарал асхӀабзаби, бусурбаби нахъ рилълъанани гьез абулеб нухалда, дин гьезул бергьинароан, хӀукуматги гьезда гӀуцӀизе кӀвелароан, цебетӀейги гьезул лъугьинароан, ракьалда щибго жоги гьабун бажарилароан гьезда, сабабал гьаризе кколарин абурал гӀадамал нахъ рилълъанани. ХӀакъикъаталдаги гьеб отрицательный гьеб рахъ, сабабал гьабизе кколарин абураб, исламияб гӀакълуялъе, рухӀияб исламияб цинги гӀажаибаб жо буго гьеб. Ислам буго жинца цо чи хӀалтӀиялда хӀалтӀулеб, цо чи лъикӀ гьавизе, гӀуцӀизе, цинги хъизан лъикӀ гьабиялда хӀалтӀулеб, общество, умматго исламияб гьабизе хӀалтӀулеб жо буго ислам. Гьеле гьелъ цинги гӀадамал жидеда нахърилълъунел, рикӀкӀунел имамзабаца гьелде инкар ккуна. Имам Суфьян бину Саври вукӀана кӀудияв имам, гьев вуго фикъгьалъулги, хӀадисалъул, зугьдалъул, якъиналъул имам вуго гьев, гьес абулеб буго, хириял диналъул вацал, лъикӀ тӀаме, гӀин тӀаме гьесул рагӀабазухъ: «العالم إذا لم تكن له معيشة صار وكيلا للظلمة». ГӀалимчиясул магӀишат гьечӀонани, гьев зулмуялъул, зулму гьабулел гӀадамазул кумекчилъун рукӀине бегьулила. Гъосда кодоб жо гьечӀонани, вала цо пуланабалда зулму чагӀазухъе ине бегьула кумек тӀалаб гьабун, цинги гъозде зависим вукӀине бегьула. والعابد, гӀабид, Аллагьасе лагълъи гьабулев, гӀалимав гуревха, إذا لم تكن له معيشة, гьесул магӀишат гьечӀонани, أكل بدينه, динги гьоркьоб ккун, цинги дуниял кваналав вукӀине бегьулев. Дица хӀикмат гьаб цоги гьаниб абулеб: والجاهل, жагьилав чи, гьесул магӀишат гьечӀонанила, صار وكيلا للفساق, пасикъзабазул гӀахьалчилъун вукӀине бегьулев. Дица хӀикмат гьеб жо, хириял диналъул вацал, цо-цо гӀадамал ратула, гьалда разилъуларел, дуниял гьабизе кколин абун вагӀза гьабулев вугин абун. Дица гьелдаса цӀикӀкӀун гӀажаиблъи гьабулеб буго гьеб абулел гӀадамазда, дуниял кӀалалъ какулел гӀемерал гӀадамал рихьана дида, нужеда бихьунатила, дуниял какулеб букӀалалъ квераца хъачалеб буго дуниял. Дуниял какичӀун гӀаги щай толареб? Яги каканани, гъоб квераца хъачачӀун щай толареб, гъоб гӀадамазда бихьулго. Яги дуниял какулеб букӀалалъ бечедал чагӀацере накаби чӀвалел руго, гъозде аскӀун гьардолел руго жеде пулан жо кье. Дуниял кӀалалъ щибзе какулеб? Гьеб жо бичӀчӀуларо мун. Дуниял бугеб къайдалда те, ахиратги те бугеб къайдалда. Гьединго авараг, гӀалайгьиссалам, вачӀана цо пуланаб рагъулъ кӀиго къолденги тӀад ретӀун, кӀиго къолденги тӀад ретӀун вачӀана вагъизе. Гьединго бетӀерал тӀад маххул шлемги лъун вачӀана вагъизе. Доб УхӀудалда рагъ бугеб мехалъ мегӀерал тӀад 50 чӀор речӀчӀулел чагӀи чӀезаруна. Гьединго Хандакъалда ва Мадиналда сверухъ окопал рухъана, гьижра гьабизе ХӀабашиялдеги Мадиналдеги изну кьуна, жинцаго гьижра гьабуна, квана-гьекъеялъул сабабал гьаруна, жиндирго бетӀербахъиялъе, жиндирго агьлуялъе бетӀербахъизе жо нахъе лъуна, зодосан гьеб рещтӀинегӀан чӀечӀо, амма нилъер авараг вукӀана бищун мустахӀикъав зодосан гьеб рещтӀине, рещтӀине букӀарани. Гьединго цо-цо чагӀи руго абулел, нилъецила таваккал тӀамулеб букӀарани, цебеги абулеб букӀараб жо гьаб, заборго балароанила, къед балароанила, къед байила, гьеб таваккал тӀами кколарила. Нилъецила таваккал тӀамулеб букӀарабани, рукъалда нуцӀа лъелароанила цӀогьорасухъа хӀинкъун, гьеб жила таваккал тӀамунгутӀи бугила. Гьеб жо буго, хириял диналъул вацал, мекъи пикру буго гьеб. Гьединго цо пуланав чияс абулеб буго, жинца гӀемераб нухалъ сапар гьабунила, цохӀо нухалъ гурони жинда таваккал тӀамизе кӀвечӀила. Жив вукӀана цо пуланаб лодкаялда рекӀун, гьеб лодка биххараб мехалъ ралъдалъ гӀанкъизе хъимагъ жинца гъолъул цо хъарщиги ккун чӀанила жив. Гьеб мехалъ жинде абунила жиндир нафсалъ, мун Аллагьас гӀанкъизе хъван вугури, гьаниб дуца гьеб хъарщи щибизе ккун бугеб жо. Жинца биччан танила гъоб. Амма ила жив кин бугониги ралъдал рагӀалде щванила, гӀурул рагӀалде щванила, лъенги хъан абулеб буго гьес. Гьел жал, хириял диналъул вацал, гьеб жо абизе гӀадамал тӀамулел руго, لقلة العلم, гӀилмуялъул дагьлъиялъ. ГӀилмуялъул дагьлъи буго гьелъие цинги гӀилла. Гьезда лъалеб букӀарани хӀакъикъаталги таваккал щиб жояли, гьезда лъалаан таваккалалдаги гьес гьабураб жоялдаги гьоркьоб щибго противоречить гьабураб жо гьечӀолъи. Нилъеца абун бугоана, таваккал буго ракӀалъ гьабулеб жо. Гьелъ цинги инсанасул къаркъалалъ гьабулеб жоялде цинги гьелъ противоречить гьабуларо, сабабал гьариялде яги боцӀи нахъе цӀуниялде щибго гьелъ противоречить гьабуларо нилъеца гьабулеб сабабалъ. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم». Нужецила гӀантал чагӀазухъе боцӀи кьогийила. «التي جعل الله لكم قياما». Нужер чурхдул чӀезе Аллагьас нужее кьураб жо бугила боцӀи. Нужеца гӀантал чагӀазухъе боцӀи кьогийила, боцӀи хвезабулеб, чӀужу йикӀа гъоб, лъимер рукӀа гъоб. Цинги гьаб Къуръаналъул аяталъул кӀудияб магӀна бугеб жо буго. Нилъеца абулеб буго, дуниялалда гьабизе кколарин, теха гьединатани пасикъзабазухъ те дуниял. Гьадин Аллагьас Къуръаналда абулеб, нужеца гӀантал чагӀазухъе боцӀи кьогийила. Жакъа нилъеца гӀантал чагӀазухъе боцӀиги кьун буго, гьез цинги гьеб хвезабулеб буго гӀантаб бакӀалда, гӀасилъи гьабизе, казинабазда, гьеле гьеб бакӀалда хвезабулеб буго гьеб боцӀи. Щай нилъеца гъудухъ кьезе кколеб? Гьединго аварагас абун буго, гӀалайгьиссалам: «نعم المال الصالح مع الرجل الصالح». ЛъикӀаб боцӀи лъикӀав чигун цадахъ букӀин лъикӀаб бугила. Гьединго аварагас абун буго, гӀалайгьиссалам: «إنك أن تدع ورثتك أغنياء», дуца дурго варисзаби бечедал тей, خير, дуе лъикӀаб бугила, дуца гьел гӀадамазде гьардела теялса, хӀарамаб жоялъун гуро, хӀалалаб жоялъун. Гьединго аварагас, гӀалайгьиссалам, кӀиго тохтурасулгун гӀакълу данде бана, нохъоялда вахчана. Цо къоялъ аварагас абуна: «من يحرسني الليلة؟» Къасе жив цӀунизе щивила вачӀине вугев? Цо хӀинкъи ккараб бакӀалда мушрикунасан жив цӀунизе щив вачӀине вугин абун. Гьединго аварагас абуна, гӀалайгьиссалам, аварагасул хӀадис буго: «أغلقوا أبوابكم», нужеца нужерго нуцӀбиги рахайила, «وخمروا آنيتكم», гъол ведраба тӀад, лъеда тӀад кӀалтӀа жоги лъейила, «وأوكوا أسقيتكم», нужеца цинги бурдукал гӀажарул анлъин жаниб тӀолеб, гьанже нилъер ругел гьал, гьелги тӀад кварал рухьила, «وأدفئوا سرجكم», хӀетӀул чирхъал рукӀана гъоб мехалъ, гьелги нужеца сунарила. Гьел жал руго сабабал киналго аварагас нилъее малъулеб бугеб, гӀалайгьиссалам. Гьединго Муса, гӀалайгьиссалам, Мусаде абураб мехалъ: «إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك». ФиргӀавнил тӀаса рищарал гӀадамаца, ФиргӀавнил хӀукуматалъ, ле Мусайила, мун чӀвазе макру ургъун бугила. Гьедин Мусахъе хабар бачӀараб мехалъ, Мусаца гъоб бакӀал тана. Муса гъоваса нахъе ана, сабабги гьабун. Гьединго нилъер авараг, гӀалайгьиссалам, Маккаялдаса къватӀив вахъана Мадиналде, гъосие хӀилалъи ургъараб мехалъ, Абу Бакарица, гӀалайгьиссалам, радияллагьу гӀангьу, нохъол жаниб лъураб мехалъ, киналго каркъал рацана, гьеб киналго жо букӀана сабаб. ГӀиса, гӀалайгьиссалам, вукӀанила цо пуланаб къоялъ как балев. ШайтӀан бачӀине бачӀун ГӀисада абунила: «Ле, ГӀисайин абун буго, дуца абулеб бугин, кинабго Аллагьас хъвараб, Аллагьасул хӀукму кинабго лъугьунеб бугеб жойин абун. БитӀун бугеха гьедин абулеб бугин дицайин», абун буго ГӀиса аварагас. Гьеб мехалъ шайтӀаналъ абунила: «Гьедин батанин дуца гьеб мегӀерал тӀаса гъоркье кӀанцӀейин мун, хадуб дуцаги абин, аб Аллагьас хъвараб жо бугин дийин», абун. «فقال: يا لعين», ле, нагӀана батаябин абунила ГӀисаца: «الله يختبر العباد». Аллагьас хӀалбихьулила лагъзадерилин абун буго, лагъзадерие гьечӀила хӀалбихьизе, Аллагьасул хӀалбихьизе кьолин бегьуларила гӀадамалин абун буго ГӀиса аварагас. Гьединго нилъеца цебеги баян гьабун букӀана, гьеб таваккал буго рекӀеде жо, инсанас гьабулеб рагъа-рачал данде цинги чӀолареб, противоречить гьабулареб, кинавниги хӀалтӀи гьабулев чи вугони, таваккал, хӀалтӀи гьабулев чи таваккал гьечӀев чи вугони, цинги киналго аварагзаби ккола таваккал гьечӀел чагӀи. Адам гӀалайгьиссалам, гьев вукӀана хӀаррасан, ракь бегулев чи вукӀана. НухӀги Закарияги вукӀана кӀиявго цӀулал устар. Идрис вукӀана вукъарухъан. Цинги Давуди СалихӀ вукӀана базарган. Ибрагьимги ЛутӀги вукӀана рекьарухъаби. Сулейман вукӀана цинги гьединго пуланаб хӀалтӀи гьабулев чи. Давуд аварагас жиндего къолденги гьабун, гьесул гӀарасалъун кваналаан. Мусаги, ШугӀайбги, нилъер аварагги, гӀалайгьиссалам, гьел рукӀана гӀухьби, гӀияда рукӀарал чагӀи. Аварагас абун буго, гӀалайгьиссалам: «كنت أرعى غنما لأهل مكة بالقراريط». Дицайила Маккаялъул агьлуялъе гӀи хьихьулила гьез кьураб мухьдахъ. Гьединго Абу Бакар, ГӀусман, ГӀабдуррахӀман ибн ГӀавф, ТӀалхӀа, гьел киналго рукӀана базаралъул чагӀи. Хириял диналъул вацал, гьаб цо дица гьабсагӀат бицинхъин жо дие бокьун жо гӀин тӀамизе, щайгурелъул дибирас цо жо бицараб мехалъ кутакалда чӀун вукӀун гӀадамал гьадинги абун, гьагъас гьаб жиндиего гӀоло бицун бугин абун, цо бецӀан, гьанир рицӀан, гъосул цинги резина гӀажу гьабулеб буго. Гьаб Шамил хъалбуг жакъа нини Дагъистан абизе бегьула гьалде. Нужер жиб-жиб росдал дибирги имамги вуго. Гьаб нилъее киназего мисаллъун букӀине, нилъер бичӀчӀи букӀине исламалда жаниб, дица бицунеб буго, дирго рагӀаби гуро гьаб, лъикӀ гӀин тӀамизе. Абу Бакар, радияллагьу гӀангьу, халифатлъун тараб мехалъ, гьев базаралде анила. Гьес цинги гьесул кӀигъиялда тӀад рехун ана ретӀел ва базаралъе бичизе бегьулеб, бичизе босулеб бугеб. ГӀумарги Абу ГӀубайдаги данде анила гъосда, гъол кӀиясаго абунила: «أين تريد؟ Мун щиб вахъарав? Дуе киве ине бокьун бугин?» абун. Гъос абунила: «السوق, дун базаралде ине вугин», абун. Гьеб мехалъ гъоз абунила: «Дуца гьеб жо щай гьабулеб? Мун нижеца бусурбабазул амруялда тӀад гурищ тун вугин», абун. Гьеб мехалъ Абу Бакарица абунила: «فمن أين أطعم عيالي؟ Дица дир хъизан кисан хьихьилеб?» Цоги Абу Бакар, радияллагьу гӀангьу, халифатлъун тараб мехалъ, 2000 диргьам букӀанила гъосие чӀезарун. Гьеб мехалъ Абу Бакарица абунила: «زيدوني فإن لي عيالا», нужеца дие гьеб харж цӀикӀкӀинабе, дир хъизан бугин абун. «وقد شغلتموني عن التجارة», нужеца дун дир гьабулеб букӀараб даран-базаралдаса махӀрум гьавун вугин. Цинги, «فزاده 500», 500 диргьам чӀезабунила гъосие. Хириял диналъул вацал, жакъа буго нилъер цо гӀанта пикру буго, бокьарав дибирас гьаб жо абунани, дица дир хъизан кисан хьихьилебин абун, бокьараб росулъ гьеб рагӀиялъул чӀищ гьадинаб жо гьабула. Гьаб нилъер районалъул цо росулъ цо пуланав чияс дида ракӀалда буго абуна, цо балал толеб мехалъ, мударрислъун, дагь хъума жиндие гьадагӀан чӀезаби росдаде. Саха моцӀалъ бицана гьев васасул гьеб рагӀи. МоцӀалъ. Жакъа гьеб буго нилъер динал жаниб бугеб гьечӀеб бичӀчӀи. Гьав чи Абу Бакар вуго, халифа вуго гьав чи. Халифаяс абизе бегьулеб, цинги дибирасги дов чиясги абизе бегьуларищ? Нужеда гьариб буго, хириял диналъул вацал, нужеца бичӀчӀи гьечӀолъ нуж гаргадуге. Нужер жиб-жиб росулъ вуго дибир вуго, гьединаб жо абуларагӀани, къвалав чи бегьулар жо абуна, Абу Бакарица абун бугеб жо. Гьес жинди лишний жо абун бугони, мекъи жо абун бугони, батӀай жо буго. Нилъер цинги нилъер заман щун буго бичӀчӀиялда рачӀине. Нилъер цинги лъавукълъиялъ тӀамулеб буго гьедин жо абизе. Гьединго Ибрагьим бину Адгьам абурав чи кӀудияв вали вукӀана, гьес бицунеб буго, СагӀид ибн Мусайибица абулаанила: «من لزم المسجد», масжидалда жанив чӀарав чийила, «وترك الحرفة», хӀалтӀиги жинца тарав, жинца цинги бачӀараб жоги къабул гьабулев, «فقد ألحف في السؤال», гьардиял тӀадчӀи гьабурав чи вугилев. Гьардиял. Гьединго Айюб Абу Тураб абурав чияс абулаанила жиндирго гьалмагъзабаде, нужер лъицаниги рукъи бараб ретӀел ретӀанани, гьев чи вугила гӀадамаде гьарделев вугев чи. Нужер щивила мажгиталда жанив гӀодокӀун чӀанани, «فقد سأل», гьев чи вугила гьардезе хӀадурлъарав чи. Цере рукӀарал лъикӀал гӀадамаца гьеб жо гьадинаб жоялдаса нахъе чӀвалаан, гьез амруги гьабулаан, хӀалтӀи гьабила, хӀалал магӀишат гьабилан. Гьединго ГӀумарица абулеб буго, радияллагьу гӀангьу: «يا معشر الفقراء», гьей, мискинзабазул къокъайила, «ارفعوا رؤوسكم», Нужеца нужерго бутӀрул эхеде рорхейила, бутӀрул гӀодоре даризе риччаги, гьеб жо буго къадру-къимат. Нужеца бутӀрул эхеде рорхейила, فقد وضح الطريق, нухги баянаб бугила, нужеца лъикӀлъиялдеги цебе ккей гьабила, ولا تكونوا عيالا على المسلمين, цогидал бусурбабаде рараллъун, эзде ккараллъун нуж рукӀунгейила. Гьединго абулеб буго, пуланав бицунеб буго жиндихъе щванила ГӀумарица бицараб жо, ГӀумарида цо пуланав гӀолохъанчи вихьараб мехалъ, гъосда гӀажаиблъи гьабизе бачӀараб мехалъ гъос цӀехолаанила ГӀумарица: «هل له حرفة؟» Гьав гӀолохъанчиясул хӀалтӀи бугищин абун. ГьечӀин абунани, سقط عيني, ГӀумарил берзукьа гъов гӀодов вортулаанила. ГӀумарида жанив гъов къадру-къимат гьечӀев чилъун лъугьунаанила. Гьединго СагӀид ибн Мусаййибица абулеб буго, аварагасул асхӀабзаби рукӀанила, гӀалайгьиссалам, Шамалде жидеца даран-базар гьабулеб. Гьездасан вукӀана ТӀалхӀат бин ГӀубайдуллагь ва СагӀид бин Зайд. Гьев чи вуго дуниялалдаго рохел бицарав 10 асхӀабасул кӀиго, алжаналъул дуниялалда рохел бицарав 10 асхӀабасул кӀиго вугев чи. Гьединго АхӀмад бин ХӀамбалиде цӀехолеб буго: «Дуца щибила абулеб рокъов чӀарав чиясде, яги мажгиталъ жанив гӀодовкъун чӀарав чиясде, дун хӀалтӀизеги хӀалтӀиларин, дир ризкъи бачӀинан гьабал вукӀин дунин?» Гьеб мехалъ АхӀмадица абуна: «هذا رجل جهل العلم», гьев чи вугила жагьилав чи, жинда гӀелму лъаларев чи. Гьединго бицунеб буго цоги гьаниб, пуланав чияс абула рагӀанин бицунеб буго, АхӀмадица, АхӀмад аскӀов вачӀараб мехалъ суал кьун мехалъ гъос абунила: «Ле, АхӀмадин, — абунила, — дие гӀураб бетӀербахъиялъ жо бугин дихъ». Гьеб мехалъ АхӀмадица абунила: «الزم السوق, дуца базарал тӀадчӀей гьабин, تصل به الرحم, дуца гьелдалъун гӀагарлъиги хурхинабе, гӀагарлъиги цӀехе, гьелдалъун дуца дуйго хъизаналъе мунфагӀатги гьабин», — абун. Гьаб жоялъ магӀна буго, имам АхӀмад, рахӀимагьуллагь, гьес тӀалаб гьабулеб буго чиясдасан жиндиего гӀураб бетӀербахъи жо бугонаниги, цогидазе жо батизе хӀалтӀилин мун, дур гӀагарлъиялъе жо батизе, цинги хасго, цинги гьечӀел чагӀазе жо кьезе хӀалтӀилин мун, дуйго гӀураб жо бугонаниги. Гьединго цоги чиясде абулеб буго АхӀмадица: «اعمل وتصدق», мун хӀалтӀила, дур садакъа кьейила, дурго гӀагарлъиялъе тӀокӀлъараб жо. КигӀан лъикӀаб жо бугеб, хириял диналъул вацал, гӀадамазде кункӀутӀи, кутакалда берцинаб жо бугеб. Гьединго АхӀмадица абулеб буго: «أحب الدراهم إلي», дие бищун бокьулеб гъурущ бугила, «درهم من تجارة», хӀалалаб дир даран-базаралдасан батараб гъурущ, «وأكرهها», дие бищун рихараб гъурущ бугила, цогидал диналъул вацас жиндие кьураб гъурущ. Цоги жо буго, хириял диналъул вацал, кутакалда гӀадамал гъапулго ругел, цинги гьеб хӀалтӀи гьаби таваккалалде данде чӀей бугин абун кколеб цогидаб жо буго. КӀудияв имам вуго Ар-Рагъиб Ал-Асфагьани абун, гьес абулеб буго, инсанил лъабго жоялъ гӀоло божун вугила. ТӀоцебесеб لعبادة الله, Аллагьасе лагълъи гьабизе. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Дица жундулги гӀадамалги рижун ругила жиндие лагълъи гьабизе. КӀиабилеб الخلافة عن الله, Аллагьасул ракьалда халифалъун вукӀине. Лъабабилеб абулеб буго, гьеб жо бугила ракь гӀуцӀи. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. هو أنشأكم من الأرض», Аллагьасила нуж ракьалдасан рижанила, «واستعمركم فيها», гьеб ракь гӀуцӀиги Аллагьас нужедасан тӀалаб гьабунила. Ракь гӀуцӀи, гьеб чӀаго гьаби, гьелъи, гьел тӀубазаби, гьеб буго нилъер Къуръаналъ, нилъер цин, нилъерасан тӀалаб гьабулеб. Гьединго гьеб буго, гьеб дуниялалъул хӀалтӀи буго гӀадамаца цоцазе кумек гьабизе кколеб жо. Цо бутӀа гӀадамазул эхеде хӀалтӀизе рахъун, цогидал гъозул жо кванал рукӀин бегьуларо исламалда, цинги цоясда кьолеб буго, босулеб буго, кьолеб гьечӀо. ГӀадамас батараб жо хвезабулеб буго, жинцаго батулеб гьечӀо. Гьеб жо ризкъи гуро. ХӀалтӀи гьабичӀого чӀарав чи гьеб гӀумруялъул рокъов, цинги хӀалтӀи гьабизе кӀоларав чи батӀияв вуго. Яги цо мутагӀаллим, гӀилму цӀализе цӀалулев мутагӀил батӀияв вуго. Амма хӀалтӀи гьабичӀого чӀарав чи бажарулев вукӀун, цинги فهو مذموم. Гьеб буго какараб жо, бусурбаби гьезда нахърилълъанани, لفسدت الأرض, гьаб ракь пасатизе буго, гьелги цинги лагълалъун лъугьине руго, цогидал къуватал хӀалтӀулел гӀадамазе жакъа бусурбабилъун гӀадин. Жакъа бусурбаби чанги цо рукӀана пикру нахъе ккараб заман, хӀалтӀизе кколарила, дуниял гьабизе кколарин абун гӀодокӀун, бусурбаби чанго зураб нахъе ккана, гьанже капурзабазул лагълалъун лъугьун. Христианствоялда жаниб, ГӀиса наб чагӀазда жаниб мисалияв чи ккола, дуниял лъарав чи, чӀаголъи лъарав чи, хӀалтӀуларев чи, Аллагьас кьураб берцинлъиялдасан мунпагӀат босуларев чи, гьев вуго христианазул мисалияв чи. ХӀатта гъос жиндирго нафсалъе хӀарам гьабула чӀужу ячин. Амма исламалда жаниб мисалияв чи ккола, гьев вуго кӀиябго жинца данде гьабулев, кӀиябго рукъалъе хӀалтӀулев, цинги кидаго холареб гӀадинан дуниялги гьабила, жакъа метер холеб гӀадинан ахиратги гьабин абураб жо, гьеб жо буго нилъер умумуз жаниб батараб жо, гьеб буго асхӀабзабазул рагӀи. Нилъер умумузул рагӀи гуро, гьеб нилъер умумузул гӀалимзабаз бицараб, гьеб жо буго асхӀабзабазул рагӀи. Гьеб дуниялалъул хӀалтӀи гьаби, гӀицӀго хӀалалаб жо гурони, гьеб цо-цо балагь тӀадабун лъугьунеб буго гьеб исламияб цинги умматалъул балагьараб мехалъ, гьезие чара гьечӀого къваригӀунеб лъугьун буго. Гьеб имам ар-Рагъиб ал-Асбагьанияс абулеб буго жиндир тӀехьалда жаниб, дуниялила цо рахъалъан хӀалалаб жо батани, цоги рахъалъан гьабизе тӀадаб жо бугила, щайгурелъул дуниял гьабун гуронани, гьаб дуниялалъул захӀмалъаби тӀаса инарун гуронани, гъосда гӀибадат гьабун бажарулеб гьечӀонани, гъосда гъоб дуниялалъул захӀмалъаби тӀаса инаризе кколел гъос. Гьелъ цинги гьаниб кӀудияб къагӀида буго имамзабазул: «لأن كل ما لا يتم الواجب إلا به فواجب كوجوبه». Цо жо цо жоялдалъун гурин тӀубалеб гьечӀони, гъобги тӀадаб буго. Нилъеца каки чуризе ккола гьанани щвезегӀан. Амма нилъер каки чуризе лъугьунаро, гьаб гӀункӀкӀалъ тӀадаб хун дагьаб жо чурун гурони, каки чуризе лъугьунаро. Гьелъ гьабги тӀадаб буго. Гьединго цо-цо рахъалъан дуниял тӀадаб жо бугила, гьаб дин гьабизе гъосда кӀолеб гьечӀонани, гьаб дуниял сабаблъун. Гьединго исламалъ ккалкун буго, хириял диналъул вацал, жиндирго боцӀи кваналев чи исраф гьабун, хвезабун, амма цогидасул боцӀи кваналев чи, гьесул хӀал кинабха букӀинеб, гьезие хисун босун, гьезие жо кьолеб гьечӀонани. «من تعطل وتبطل», щив чи вугониги хӀалтӀичӀогун, бездельничать гьавун, «فقد انسلخ من الإنسانية», гьев инсанияталдаса, хӀатта хӀайванлъиялдаса вахъун кколила, «وصار في عداد الموتى», хварал чагӀазда гьоркьов рикӀкӀунев чи. Гьединго цо-цо чагӀазда бичӀчӀулеб буго, зугьд абураб жо дуниял, цинги зугьд абураб жо, гьеб жо дуниял гьабизе бегьуларин абураб жо. Яги цинги таваккал тӀами, гьеб жо сабабал гьаризе кколарин абураб жо. Гьеб жо, хириял диналъул вацал, мекъияб рагӀи. Цо-цоясинги гьелъие далил бачун цо-цоясаб, Ибрагьим аварагасила, гӀалайгьиссалам, Маккаялда щибго хур гьечӀеб, лъим гьечӀеб бакӀалда рехун танила жиндирго хъизан Гьажарги ИсмагӀилги. Цинги гьеб букӀана, гьеб нилъеца гьеб жо далил бачине бегьуларо. Щайгурелъул, гьеб жо буго Аллагьасул вахӀюялъун, Аллагьасул амруялъун букӀараб жо. Нилъеца гьенисан мисал босизе бегьуларо. Гьесдаги мисалги босун, цо чияс авлахъалда рехарани, жакъа гьес гӀадинан щибго, я лъим гуреб, жо гуреб, хъизан гъобе лъимал рехарани, гьев чи мекъи кколеб бакӀалда жанив. Сабабал кида какулеб? Хириял диналъул вацал, сабабал какулеб бакӀ буго цо. Щиб жойин абунани, кинабниги жо гъосул сабабалда хурхараб мехалъ. Гьаб именно сабабалъин жиндие жо кьолин абун гъос ракӀчӀезабунани, гьеб мехалъ сабаб какула, гъосда Аллагьги Халикъги кӀочонани, гьеле гьеб бакӀал буго нилъеца сабабал какулеб бакӀал. Инсанас мугь рехизе ккола ракьулъе, гьеб лъалъазе ккола, амма гъоб гьури, бакъ, цӀад, биччи, цогидаб жо гъоб ракьулъан баккизаби инсанасда кодоб ихтияр гьечӀо. Гьеб жо Аллагьас цинги рекъезабизе ккола. Гьес абизе ккола: «نبذر الحب», валлагь, дица мугьги рехила, «ونرجو الثمن من الرب», пихъалъухъ БетӀергьанасухъ балагьун чӀела хадуб. Гьедин букӀин ккола, амма нилъер жакъа, нилъер гьаб жамагӀат балагьараб мехалъ, гӀадамаца гӀемерисеб мухъ чӀвай гьабулеб буго сабабалда. Сабаб гьабиин абун бугила. Аллагьин абураб жо гьечӀо гӀемер. Сабаб гьаризе кколила. Именно гьаб сабаб нилъее жо кьоларо, хириял диналъул вацал. Гьеб мехалъ какула сабаб, нилъеца сабаб гьабизе ккола, Аллагьасде мухъ чӀвай гьабизе ккола. Гьединго нилъее гьелъие Къуръаналда мисал бачунеб буго, Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. لقد نصركم الله في مواطن كثيرة». Аллагьасила гӀемераб бакӀалда квер бакъанин абулеб буго асхӀабзабазде Къуръаналда. Цо Гъазвату ХӀунайн абураб бакӀалда жалго жидедаго кӀодолъун йикӀула бусурбабазда, гӀемерлъун йикӀула. Гьаб жоялъул магӀна буго, загьирияб сабабалде мухъ чӀвай гьабула. Аллагьасде гуреб, загьирияб сабабалде мухъ чӀвай гьабун, гьагъадал гуккун ккола гъол. Гьагъадал гуккараб мехалъ, гьеб мехалъ гьагъал чагӀи къун гьагъара. Гьеб мехалъ Аллагьас Къуръан щтӀунеб буго: нужее дица чанго балл бергьен кьунила нуж дагьал ругеб мехалъ, диде ракӀ-ракӀалъ таваккалги тӀамураб мехалъ. Амма нужеца загьиралда сабабалде мухъ чӀвай гьабураб мехалъ, дица нужеда къинарунила, цинги гьеб нилъее кӀудияб лъалеб буго, хириял диналъул вацал. Аллагьас нужее тавфикъ кьеги. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. والسلام عليكم ورحمة الله.